Lero kuperekera umboni wa chilima kukubwera kazitape opuma wa boma adokani komanso Major General opuma General Msonthi Junior kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero tiyamba ndi kubwereserani update yofunikira kwambiri yokhuzana ndi kafukufuku wa ndege wa parliament, ngozi yomwe inapha malemu Vice President Dr. Saulos Claus Chilima ndi anthu ena okwanira 8. Ndipo lero ku parliament kubwera anthu awiri ofunikira kwambiri amene anakhalapo m'maudindo okhuzana ndi chitetezo cha dziko, ndipo iwowa akaperekera umboni kumeneko. Kodi umboni wawo uli ndi kuthekera kwanji koyika zinthu pambalambanda, kapena uli ndi kuthekera koyankha mafunso amene amalawi ambiri akhala akufunsa chichitikireni ngozi ya ndege ja? Tiyeni tilowe mkati mwenimweni mwa ripoti lathu la lero limene tabwera nalo. Intelligence organi anali pa line last time udapanga interview koma idafika tsiku analipa kubwera fanya ndondomeko kuzera ofisi ya ofisi ya chitetezo, ndipo afanya kuti tipange follow ndondomeko apala tipange follow ndondomeko inerera kuti wabwere fatake tunalipira kupanga interview sikuti sana lipa list kapena kuti titangoganiza modzidzimo amene taganiza modzidzimo kandi Msonthi fuka anachulidwa. Mwina ena sakudziwa koma lero ni tsiku limene Parliament Ad Hoc Committee imene ikufufuza za ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa ikuyambiranso lero kumalizisa umboni wa mu gawo loyamba la ripoti la ndege. Malinga ndi nkhalapa mpando wa komiti imeneyi awota Nyamilandu Manda ati komiti imeneyi ipitirira kufufuza ndi kuunikira zinthu zimene adazipeza mu gawo loyamba, makamakanso kusonkhanisa maumboni au kazitape komanso ziopsezo zilizonse zimene zakhala zikuchitika, komanso kuunikira chilichonse chimene chidali chokonzekera ulendowo pambuyo poti sinanyamuke pa 10 June. Mwa anthu amene akuyenera kuperekera maumboni amenewa ndi mmodzi mwa anthu amene adali kazitape wamkulu wa boma, National Intelligence Service Director General Dokani Ngwira, komanso retired Lieutenant General John Msonthi Junior. Aphungu akunyumba ya malamulo akuyembekezera kuwafunsa makosana amenewa zinthu zokhuzana ndi mndandanda wa chitetezo komanso mauthenga aliwonse amene adasonkhanitsidwa ndiso chilichonse chimene chidakonzekeredwa pambuyo kuti ndege imeneyi isananyamuke. Komiti imeneyi ikuti ikuyesesa kupanga chilichonse chothekera choti anthu amvesese china chilichonse chimene chinali nkuchitika tsiku limeneli pambuyo poti ndege imeneyi sidagwe ndi kupha wina aliyense amene anali mu ndege imeneyi ku nkhalango ya Chikangawa. Zonse zikuyenera kuyamba 2 koloko masana, ndipo makosana amenewa ayenera kufika nthawi imeneyi kuti timve china chilichonse chimene komiti imene iyenera kuwafunsa. Ndipo komiti yasimikizanso kuti chilichonse chikhala chikuonesedwa poyera, makamaka kuti amalawi onse akhale akuona chilichonse ndi kumva zonse zimene zidachitika, chifukwa choti akuti amalawi ambiri akhala akufuna ndi kumafunsa mafunso osiyanasiyana okhuzana kuti kodi chinachitika ndi chani, komanso ndi phunziro lanji limene tingatengerepo pa ngozi imeneyi, makamaka zokhuzana ndi ngozi ya ndege komanso ndi maulendo osiyanasiyana okhuza ndege. Ndi chani chimene ife tiyenera kuphunzira pa ngozi imeneja? Nde umboni wa a General Dokani Ngwira komanso a John Msonthi Junior anthu ambiri akuyembekezera ndipo ali ndi chiyembekezo kuti ulula zambiri zimene mwina anthu ena akhala asakuzidziwa chichitikireni ngozi ija, makamaka kuti anthu akuyembekezera kuti makosana amenewa apereka mwina umboni wina owonjezera kuthandizira komiti imeneyi kufufuza umboni wina umene iwowa akhala akutolera. Atatonesa pa tinaona mafoni mwaso tinaona pa TV ngozi imene tinayionera inachidi ngozi ndithu ngati isali ngozi nditimva ikwale imene ili pa report zoona kutero potenga kuti anthu tiziwe chilungamo chake. Muyembekezera cha chilendo chilichonse
zingotengera ripotero ngati limene linatuka ngasali lomwelo nditi chilungamo nchilipo ngali lomwelo nditi chilungamo nchomwecho tonge zingotenga kuti zimene atibweresere nziti limene zidikira panopo kafukufuku tamusatira mpaka nditi namwamba kumusatirako pachiyambi mpaka kumapeto kunalibe zina zoti ngati fezika tinali okhuzidwa makamaka ndi mayankhidwe kapena kulongosola kwa kubanja anthu amene anatisiya aja machifoti sitilololedwa kuti ngati kufunsa timangoziyang'ana moja kuti pakana tifike size yoti tizapasidwe conclusion kuti athera pati komano ngati pakuti chiganizo chimene choyenera kuti chibwere chifukwa ngati ziko wa Malawi tili ndi chidwi ndipo tifuna tiziwe chaona chimene chinachitika kuti ndege igwe ambiri makamba zoyankhula zosiyanasiyana kuti anachita kuphedwa iya inali ngozi ndi kwa ineyo ndachita ndira bwino chifukwa ngati zika tifuna tiziwe choona kuti chinachitika ndi chani chilendo ndichoona chimene chinachitika chifukwa amene anene kafukufuku kuti mamusatira step by step kunayankhula zoona kuti uthenga wa maliro kapena uthenga wa ngozi unaziwika ngati sindikuwakusa mati 8:20 PM komano boma linasankha kuti anthu aja agone kumene kuja kufikira mama kumaliza ziko kuti anthu aja apezeka koma onse atafa ndeti chiona chenicheni chiyambika pepo kuti kodi iwo oyayimba foni andi anayankhula kuti zikhale za confidential amatanthauzanji ndeti ifeyo ngati ine ndekuti apopo chomwe tikuyembekeza ndichiona kafukufuku tikutha kumaona kuti wayenda bwino kwambiri chifukwa pali zina zimene tatha kuziziwa maso ndikuzindikirano kuti tikapanga kumpeya ndi kafukufuku amene anazachitika ulendo ujawu zina mwayizo sizinafukulidwemo ndiye tikutha kuona kuti wayenda bwino kwambiri kumaso kusiyana ndi wa ulendo umene ngati ineyo nzika tikutha kuona kuti pata kukhala pofunika kwambiri kafukufuku amene iyo mwina dhani kupanga focusing kuti ndalama kuti mwina tikuonongedwa pachifukwa chonena kuti izizi zikapezeka satani wakafukufuku amene iyo ndikuti zizatipasa ngati history apopo ndikukhulupirira kuti chachilendo chikhalapo chifukwa chonena kuti iwo abwere ndi chilungamo afuna abwere ndi chilungamo chenicheni choti anthu awapatsire mtundu wa Malawi zoti iwo Amalawi iwo zagwire mtima kusiyana ndionena kuti azingova za maluwa ndi anthu pola amenewo tukufunanso kunena kuti abwere momasuka asamangike yayi asaope china chilichonse chifukwa democracy akamati democracy ndimene iyi kubwera poyera ndiye ngati akafinyikaso ndekuti democracy palibe koma iwo asaope china chilichonse boma kwa iwowo ndekuti igwiraponso ntchito yateteza china chilichonse ifenso ndi boma kumene ndenzofunika zonena kuti iwo abwere pa ground afotokoze zimene iwonso azidziwa zimene anaziona nawonso auze Amalawi izozo palibe dandaula lina lililonse chifukwa ndalama za Malawi zimayenera kuti zigwire ntchito imene zofunikira ndiye ngati kunena kuti ndalama za Malawi zikungokhala kumalo kwawo kumene kumakhala ndalamako ndakuti sikugwira ntchito koma ndalama za Malawi ziyenera kugwira ntchito imene zofunikira kuti zigwire ndiye izozo ifeyo sitonena kuti kudandaula ndalama zathu zigwire ntchito zimene zofunikira kunena kuti tidziwe chilungamo kuti chinachitika ndi chani. Ndipo choyenera kudziwa ndichonena kuti kukaonekera ku inquiry imeneyi ndi kofunikira kwambiri ndipo sikukutanthauza kunena kuti ukuchita chinthu choyipa kapena kuti uli mbali ya ndani ayi koma ili ndi lamulo limene lidakhazikitsidwa kuti aliyense oyenera kuti akapereke umboni umene wakayitanirwa azipita ndithu chifukwa choti komiti ikusonkhanitsa umboni wina uliwonse isanafike pa mapeto pa nkhani. Kodi inu mukuyembekezera zotani kubwera kwa ansonthi komanso atokani ku komiti? Kodi mukuyembekezera kunena kuti angwira komanso ansonthi atha kuthandiza kuyika poyera chilichonse chimene chidachitika pa ngozi iyi? Tuzeni maganizo anu mwaulemu mu comment section ndipo ngati update imeneyi mwatolapo kena kake kapena mwaphunzirapo kanthu
tapangani like video imene komanso kupanga subscribe ku channel chimenechi cha Malawi Lero. Osayiwala kupanga turn on notification bell kuti tikaponya video yanyiwani makamaka pa nkhani zimene zikuchitika tsiku ndi tsiku zisamakuphonyeni. Ndipo tikuthokozani kwambiri chifukwa choonera video imeneyi. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.